Унӑн ячӗпе пӗрремӗш чӑваш оперипе балечӗ ҫыхӑннӑ. Вӑл ҫырнӑ произведенисем тӑрӑх 18 драма спектаклӗ, 5 опера, 3 балет лартнӑ. Раҫҫей Федерацийӗн искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Федор Васильев композитор ҫуралнӑранпа 95 ҫул ҫитрӗ. Ҫак кунсенче Федор Васильев композиторӑн ҫуралнӑ тӑрӑхра чылайӑн пуҫтарӑннӑ. Пӗлӗшӗсем, тӑванӗсем, шкул ачисемпе ял ҫыннисем. Композиторӑн ҫуралнӑ кунне вӗсем юрӑ-ташӑпа паллӑ тунӑ. Федор Васильев Муркаш районӗнчи Кӗҫӗн Панкле ялӗнче кун ҫути курнӑ. Унӑн пурнӑҫӗ ытти хресчен ачисенчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑман. Турӑ пилленӗ пултарулӑхӗ ҫеҫ пӗчӗкренех палӑрма тытӑннӑ. Пӗррехинче лаша хӳрине хӑма ҫумне карӑнтарса вӑл музыка инструменчӗ шухӑшласа кӑларать. Ҫакӑн пек хӑйне евӗр балалайка пулса тухать. Вӑл ҫырнӑ Шывармань опера историе пӗрремӗш наци опери пек кӗрсе юлать. Пурне те вӑл наци йӑли-йӗрки, юрри патне таврӑнма пулӑшать. Федор Васильев тӑрӑшнипе чӑваш халӑхӗ оперӑсӑр пуҫне балет тӗнчипе те паллашать. Сарпике балет сцена ҫине пӗрремӗш хут 1970-мӗш ҫулта тухать. Вӑл Сарпикепе Сартиван юратӑвне, ырри усала ҫӗнтернине ҫутатса парать. Ҫавӑн пекех асӑннӑ композитор «Хамӑр ял», «Пӳрнеске» опера, «Арҫури балет», «Слакпуҫ юррисен» хор циклне ҫырать.